Ахуыры азы райдианы агъоммӕ Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ биноныгӕй бӕлвырд кӕнынц скъолаты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады уавӕр. Сӕхимӕ фӕнысан кӕнынц ӕппӕт ӕууӕлтӕ дӕр, уӕдӕ скъоладзаутӕн дӕр сӕрмагонд ахуыртӕ саразынц. Радзурынц сын, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уый. Ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинады тыххӕй Гӕззаты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Скъолаты ӕдасдзинады фарстатӕ сты уӕлдай ахсджиаг. Бӕрнон службӕты специалисттӕ сӕм сӕ цӕст дарынц куыд ахуыры азы дӕргъы, афтӕ сабиты фӕлладуадзӕн рӕстӕджы дӕр. Зынгсирвӕзт ма руадзыны нысанимӕ арӕзт ӕрцӕуынц ӕппӕт профилактикон мадзӕлттӕ дӕр. Хъуамӕ ӕнӕкъуылымпытӕй куса зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕ. Просьба не создавать паники, покинуть строение. Пользуйтесь схемами эвакуации и указателями «Выход». Покинув строение, не создавайте помех. Алы ахуыры азы райдиан дӕр скъолаты саразын сӕрмагонд мадзал. Йӕ фӕлгӕты ахуыргӕнӕндоны скусы зынгсирвӕзты фӕдыл фӕдисы хъусынгӕнинаг. Афтӕмӕй се ппӕт дӕр хъуамӕ бӕстыхайы рацӕуой ӕддӕмӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕм. Чысыл сабитӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕрты хуызӕн хи дарын нӕ базонынц, уымӕ гӕсгӕ семӕ фӕцӕуы алывӕрсыг куыст. Хистӕркъласонтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сын феххуыс кӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕ бахъуыды кӕнынц, хи куыд дарын хъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты, уый. Мы детей учим каким образом? Чтобы не было столпотворения, чтобы дети не боялись, чтобы дети не пугались, а просто знали, что, ну, вдруг такое случится, как говорится, не Богу в уши, чтобы дети знали, как им себя вести. То ли нужно одеваться, то ли не нужно одеваться, то ли они по какому пути должны эвакуироваться. Потому что у нас школа двух-трехэтажная, да, и двух- и трехэтажная она одновременно. И поэтому на всех трех этажах, на каком этаже учебная тревога застанет ребенка, чтобы ребенок знал, с какого этажа, каким образом, куда двигаться. Сӕйраг домӕн, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕ хъуамӕ куса куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕдӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хъуамӕ куса бӕстыхайы видеоцӕстдарды системӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст видеоцӕстдарды ӕрмӕджыты руаджы ис сбӕрӕг кӕнын ӕвирхъау цауы сӕйраг аххосӕгтӕ. Уӕдӕ сӕрмагонд гарзыл цы датчиктӕ ис, уыдон уайтагъд фӕхӕццӕ кӕн зынгхуыссынгӕнджытӕм, зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, уый. Во всех школах установлены системы стрелец-мониторинг, то есть при возникновении малейшего возгорания либо дыма передается сигнал через систему стрелец-мониторинг, через АПС на пульт диспетчера. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинад дӕр бӕрӕг кӕнынц, бӕлвырд кӕнынц бӕстыхайы уӕлӕмхасӕн ӕддӕмӕ рацӕуӕнтӕ ӕмӕ сӕ эвакуацийы рӕстӕг ӕнӕзындзинӕдтӕй спайда кӕнӕн ис ӕви нӕ, уый. Министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ регионы ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг азӕй-азмӕ кӕны хуыздӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы куыст хъӕуы дарддӕр кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.